Dongeng anak. Mengucapkan terima kasih kepada teman. Di tengah hutan bambu yang sejuk, tinggal seekor panda kecil bernama Pao. Pao suka bermain seharian, makan bambu muda, dan berguling di rumput. Suatu pagi, matahari bersinar hangat dan burung-burung berkicau riang. "Wah, hari ini pasti menyenangkan," seru Pao sambil melompat keluar dari sarangnya. Tapi, sebelum ia pergi, ibu panda memanggil. "Pao, jangan lupa mengucapkan terima kasih kalau ada yang membantumu hari ini." "Iya." Pao mengangguk cepat, tapi di dalam hati ia berpikir, kenapa harus bilang terima kasih? Bukankah semua orang memang seharusnya baik?" Saat bermain di tepi sungai, Pao melihat rumpun bambu muda tinggi menjulang. "Wah, enaknya kalau punya bambu muda itu," katanya. Ia berusaha memanjat, tapi tiba-tiba, kerak, bambu itu miring dan hampir jatuh. Untunglah teman baiknya, burung pipit, terbang cepat dan menarik daun bambu agar tidak menimpa Pao. "Pao, hati-hati," teriak pipit. Pao tertawa, "Haha, aku baik-baik saja. Untung kamu cepat." Tapi setelah itu, ia langsung pergi tanpa berkata apa-apa. Burung pipit menatap kepergiannya dan berbisik pelan. Dia lupa bilang, "Terima kasih." Hari berikutnya, Pao bermain di sungai. Ia ingin menyeberang, tapi arusnya cukup deras. "Ah, aku bisa sendiri," katanya percaya diri. Tiba-tiba, air menggulung kakinya, dan ia hampir terbawa arus. Namun seekor katak tua meloncat dan menolongnya naik ke batu besar. Pao batuk-batuk, "Kuah, airnya dingin sekali." Katak tua tersenyum, "Lain kali hati-hati ya, nak." Pao mengangguk dan pergi begitu saja. Lagi-lagi tanpa ucapan terima kasih. Sore hari, ibu panda membuat sup bambu hangat. "Untukmu, Pao, sup kesukaanmu." Pao langsung menyantapnya sampai habis, lalu berkata, Enak, tambah lagi dong." Ibu panda tersenyum kecil, tapi di matanya ada sedikit kesedihan. "Pao, kamu tahu tidak, kadang kata terima kasih bisa membuat hati ibu lebih hangat dari sup apapun." Pao terdiam. Ia mulai berpikir, apakah kata itu benar-benar sepenting itu? Keesokan harinya, langit tiba-tiba mendung. Angin kencang bertiup. Pao berjalan sendirian menuju ladang bambu. Daun-daun beterbangan, dan hujan mulai turun. Ia ingin berteduh, tapi semua tempat sudah basah. Tiba-tiba, burung pipit datang lagi membawa daun besar untuk menutupi kepala Pao. Namun kali ini pipit tak berkata apa-apa. Pao menatap pipit. Hatinya terasa aneh. "Pipit, maaf ya, waktu itu aku lupa bilang terima kasih." Burung pipit tersenyum lega. "Itu baru Pao yang kukenal." Malam itu, Pao duduk di dekat ibu panda. "Ibu, ternyata bilang terima kasih rasanya hangat di dada," katanya. Ibu panda tersenyum dan memeluknya. "Itu karena kamu sedang menyalakan cahaya kebaikan dari dalam hatimu, Pao." Sejak malam itu, Pao berjanji akan belajar mengucapkan terima kasih pada siapapun yang membantunya, sekecil apapun bantuannya. Keesokan harinya, Pao berjalan di jalan berlumpur. Seekor kelinci menolongnya membersihkan lumpur dari bulunya. "Oh, terima kasih, kelinci," kata Pao gembira. Tak lama, katak tua muncul lagi, menatap Pao. "Kau sudah berubah, Pao. Ucapanmu membuatku tersenyum." Pao tersipu malu, tapi hatinya penuh sukacita. Di tengah hutan, Pao menemukan bunga kecil berwarna biru. Ia memberikannya kepada ibu panda. "Ini untuk ibu, karena ibu sudah sabar dan selalu baik padaku." Ibu panda menatap bunga itu lama sekali, lalu berkata, "Terima kasih, Pao. Kamu tahu, bunga itu namanya bunga terima kasih. Ia hanya tumbuh di hati yang tahu bersyukur." Pao terkejut. "Jadi, aku yang membuatnya tumbuh?" Ibu panda mengangguk. "Betul, dari hatimu sendiri." Seluruh teman hutan mengadakan pesta kecil. Burung pipit, katak, kelinci, bahkan rusa datang membawa makanan. Pao berdiri di depan semuanya. "Hari ini aku ingin berterima kasih pada kalian semua," katanya lantang. "Terima kasih karena sudah jadi teman yang baik dan mau menolongku, bahkan ketika aku lupa mengucapkannya dulu." Hutan bambu bergema oleh tepuk tangan dan tawa bahagia. Pao tersenyum, hatinya ringan seperti kapas.
Malam pun tiba. Bintang-bintang bersinar di langit. Pao memandang ke atas dan berbisik. Terima kasih, langit. Terima kasih, bumi. Terima kasih untuk semua hari indah yang kupunya. Ibu panda mendekat dan membisikkan. Kamu sudah tumbuh, Pao. Bukan hanya tubuhmu, tapi juga hatimu. Dan sejak hari itu, setiap kali matahari pagi datang, suara kecil panda kecil terdengar pelan di hutan bambu. Terima kasih untuk hari baru yang indah. Pesan moral dari cerita ini adalah, ucapkanlah terima kasih, mungkin terdengar kecil, tapi ia bisa membuat hati siapapun terasa besar dan hangat.